Noj qab nyob zoo na, nyob zoo kwv tij, nyob zoo na. Hnub no yog ib hnub tshiab. Peb lub zos na, peb lub zos Dab Xos na, nyob rau lub hem Dab Kas Loo na, teem Dab Noo, lub xav mas xav Dab Xos na. Ces nyob rau ntawm peb lub zos na, kwv tij, zos Thoob Npa na, Thoob Npa puag tim cov tsev dawb dawb xaus nkaus puag tim na. Thoob Npa tid txij los txog ntua ntawm txoj kev ncau no tom ntej zog no lub kwj ha no pem na, txij no tod mas zos Thoob Npa lawm os. Txij cov kwv tij nyob saum lub caj roob no los rau ntawm txoj kev no, rov los mus no, mus no na, ho no ne, los ho no mus rau peb koog coob coob no, los no mus txog puag tim no na, tim lub qhov muag pom kiag no na, tim qhov muag pom kiag no, txij nkaus qhov muag pom no, txij nkaus qhov muag pom no los ces yog peb zos Thoob Hais na. Dhau ntawd rau sab nraud ces muaj ib zos coob tshaj plaws ntawd rau nraud ces yog zos Thoob Moj. Dhau ntawd puag sab tid ces muaj ib zos nyob deb deb puag tim lub roob tid yog tias Kuam Xauv. Muaj ib zos nyob rau puag pem lub roob pem no sab nraud ces yog Kuam Xauv Dab Npas Laus. Ces peb kev mus ntawd lawm pem mus rau puag pem lub caj roob pem ntxeev pem lub roob loj loj los sab nraud na, ces peb lub xav nyob rau saum roob pem na. Peb lub zos ces nyob rau nram no. Peb cov nyob rau nram no coob tshaj plaws dua cov kwv tij phub tawv dub nyob rau pem lub roob pem na. Peb lub xav no ces peb cov Hmoob ces coob tshaj plaws li na. Peb cov Hmoob coob tshaj plaws li. Ntawm peb lub zos no na, muaj ib lub xeem mini nyob hauv no na, ib lub xeem mini nyob hauv no na. Txoj kev no na, txoj kev no tuaj hauv no, txoj kev no mus rau nkhaus hauv no peb ua liaj ua teb nyob rau puag pem no na, dhau no puag pem na. Mas mus no pem ces mus rau ceg dab mas lawm na, txoj kev no mus de ceg dab mas lawm os. Lam nrog kuv saib peb lub zos ua si ib zaug, kuv thaij peb lub zos ib zaug rau peb saib na. Peb lub zos txawm tsis loj tsis yau tsis me tsis zoo nkauj los muaj ntsis zoo nraug tsawm tsawv thiab na. Muaj ntsis zoo nkauj tsawm tsawv thiab na. Peb lub zos no yog hais tias tsaus ntuj tsis muaj cov teeb xwb na, muaj cov teeb lawv cab taug ob sab kev no tawm dawb paug no mas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau pem tej roob no saib mas cuag ib lub nroog ne mog kwv tij. Nyob rau pem lub tsev pem na, lub tsev nyob rau pem ces ib lub tsev txiv plig na, lub pem yog ib lub tsev cov kwv tij Nyab Laj lawv lub tsev a mees na, lub tsev txiv plig na. Coob tshaj plaws ces yog rau koog tim no na, koog tim no thiab koog no. Sab tid yog lub zos me, sab txij tom lub kwj ha no, qhov no los rau qhov no los rau ntawm lub tshav npoov no yog peb lub sab zos loj. Muaj ob peb yim nyob rau saum lub caj roob no. Txoj kev nws nce rau tim no rau saum lub caj roob no na. Ob peb yim no nws yeej ib txwm peb tuaj hlo nyob rau lub teb chaws no, ob peb yim no yeej tsis nyiam nyob hauv txoj kev no, ces lawv yuav nyiam nyob rau saum lub caj roob no, ces lawv mus nyob rau saum lub caj roob lawm na, rau saum lub caj roob no. Txoj kev mus rau tim no rau saud kuj tsis deb pes tsawg, khuam li 50 tshim txog saud lawm thiab, tiam sis los nag muaj ntsis khwv zog lawv mus na kwv tij na. Peb nyob rau ib ncig no muaj cov liaj cov teb no ntsuab zaum li no, cog liaj cog, muaj liaj, muaj kas fes, coffee na, cov no hu kas fes no na, kas fes thiab lwm teb chaws ces lawv hu coffee no na. Cog zaum no los nag lawm na, pib los nag zom zaws lawm ces tej liaj tej teb tej coffee no hlav mos nyoos ntsuab xiab xiab lawm na mog kwv tij na. Tshav tshav kub tau ob peb lub hlis no ces hnub no los nag na, los nag ces ua rau tej av no ntub taus noo taus ces tej kas fes tej coffee no ntsuab xiab tuaj nej kwv tij na. Zaum no tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj lawm ne, khuam li 3 moos rau saud lawm ces cov kwv tij neej tsa mus ua liaj ua teb nyob rau ceg txoj kev no na ces los zom zaws lawm na. Tej lub tsheb uas niaj hnub thauj cov niag vuas no tuaj tso peb kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tso peb tej kas fes kom txhob av txhob qaub no ne kwv tij na. Nyob tau kho siab zim, peb lub teb chaws kho siab zim kwv tij. Ua kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tsaug nawb mog. Thov kom foom ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Sawv daws los nrog kuv tham tham lus thiab los nrog kuv sib tham lus ua si, peb thiaj tsis laj nyob na, luag caij luag nyoog na kwv tij na. Lub sij hawm no ces kuv los ntsib peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg na. Li ntawd, nej cov nyob rau sab teb chaws Amelikas lossis lwm teb chaws na, tej zaum nej tej vaj tej tsev ces yuav zoo zoo tsis thooj li peb teb chaws no na. Peb teb chaws no ces tej vaj tej tsev dag pem dig li no xwb, vov nyuag vuas kaj xim li no thiab nyuag tsev ntoo tsev txhos dob pem dig, tsuav yog tias tau lub chaw nkaum xwb, twb tsis yog tias yuav tau zoo vaj zoo tsev nyob na, tsis muaj ib lub tsev xais li na, tib co tsev ntoo nkaus nkaus xwb, tsis muaj tsev nqeeb lawm thiab na. Rau qhov tias teb chaws no, peb teb chaws no ces tsis muaj nqeeb, ces tsis muaj tsev nqeeb lawm thiab os. Ces puav yog tsev vov vuas huv tib si, tiam sis yog vov tej nyuag vuas qaub qaub thiab tej nyuag vuas xeb xeb dag pem dig xwb, vov tau ib xyoos ob xyoos tes vuas tes xeb tag li no lawm na kwv tij na. Txawm yog hais tias nej saib li ntawd los thov kom nej txhob thuam peb lub zos thiab na. Txawm peb cov kwv tij nyob rau sab teb chaws no txom txom nyem los nej ho zam lub txim pub rau peb thiab nej ho txhawb txhawb peb lub dag lub zog kom peb muaj siab ua neej nyob thiab na. Rau qhov hais tias peb nyob tsev dag pem dig xwb no xwb mas kho siab tshaj plaws na kwv tij na. Mas los ntsib peb kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus li no xwb na. Ces peb mam sib ntsib dua rau lwm lub clip video na. Thov kom tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os mog. Kom ua tau khwv noj khwv haus los tau noj tau haus, khwv nyiaj khwv txiaj los tau nyiaj tau txiaj, mus txoj kev deb thiab ze los kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txhob ntsib kev teeb meem kev mob kev nkeeg raug rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus xwb na. Ua ib los tsaug li ntawd rau cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus xwb na mog. Peb mam sib ntsib dua na.